Убаастабыллаах Бордоҥ орто оскуолатын учууталлара, үөрэнээччилэрэ, төрөппүттэрэ уонна Бордоҥ нэһилиэгин олохтоохторо. Бастатан туран, оттон мин ис сүрэхпиттэн үөрэн туран, бу бүгүҥҥү үрдүк үөрүүлээх тэрээһининэн биһиги үөрэммит, үлэлээбит оскуолабыт 75 сыла туолуутунан Сунтаар улууһа муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна оройуон Сэбиэтин депутаттарын ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиир, эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Билигин ото дьэ көрбүккү курдук Бордоҥ орто оскуолатын үлэтин-хамнаһын билиҥҥи бириэмэҕэ ситиһиилэрин эһиги ото дьэ көрдүгүт. Мин иһин элбэх юбилейдарга сылдьыбыт киһи быһыытынан бу бүгүҥҥү наҕараадалаһантан туох да үрдээҕин астынным. Республика Бары үрдүк наҕараадалара барыта биһиги оскуолабыт коллективын чилиэттэригэр, биһиги учууталларбытыгар, иитээччилэрбитигэр кэллилэр. Онон биһиги ото дьэ туох төһүрдээҕин үөрэбит, уонна то мин өссө ордук үөрүөхтэрэ дии саныыбын Бордоҥ нэһилиэгин олохтоохторо киэн туттуохтара оскуолаларынан, үөрэнээччилэр бэйэлэрин учууталларынан киэн туттуохтара, уонна инникитин даҕаны өссө үрдүк ситиһиилэргэ барыахтара диэн мин эрэнэбин. Билигин ото дьэ элбэх тыл этилиннэ, бириэмэ да довольче уһуннук барда, онон мин эһиэхэ элбэхтик эппэккэбин эрэ бу муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна улуус улуус мунньаҕын депутаттарын ааттарыттан суруллубут эҕэрдэ суругу Руслан Алексеевичка туттарарбын көҥүллээн уонна да Руслан Алексеевич ити көрөргө курдук массыынатыттан тракторыгар, тренажерыгар уонна да араас тэриллэригэр тиийэ бүтүннүүтүн бу үбүлүөйүнэн сибээстээн оскуолатыгар ылла диэн этиэххэ наада. Онон болото биһиги эмиэ то муниципальнай тэриллии токкуйдаан көрөн бараммыт, ото биһи Бордоҥ орто оскуолатын эмиэ биир улахан вот ити нэһиилэ көтөҕөн киллэрбит, билигин өссө кыайан көтөҕөн манна таһааран көрдөрөллөрө биллибэт. Дьоһуннаах улахан уонна сыаналаах өҥнөөх телевизорынан эҕэрдэбитин туттарарбытын көҥүллээҥ. Киллэрэн көрдөрдүлэр. Таатаманы үөрэнээччилэр уонна учууталлар үлэлэрэ хамнастарыгар туттуохтара диэн эрэнэбит. Да уонна дьэ биһиги муниципальнай оройуон быһыытынан эмиэ улахан үрдүк наҕараадалаахпыт. Ол наҕараадабыт почетная грамота диэн ааттанар. Онон буола биһиги эмиэ оскуола бастыҥ үлэһиттэригэр муниципальнай тэриллии почетная грамотатын туттартыырбын көҥүллээн. Почетной грамотой администрации, администрации муниципального района Сунтарский улус район награждается Алексеева Мария Михайловна, заместитель директора по учебно-воспитательной работе Бордонской средней общеобразовательной школы за достигнутые успехи в обучении и воспитании подрастающего поколения и в связи с 75-летним юбилеем со дня основания школы. Диэн туттарарбын көҥүллээн. Мария Михайловна. Итинник грамотаннан наҕараадаланар Никитина Татьяна Николаевна, учитель якутского языка и литературы Бордонской средней общеобразовательной школы. Татьяна Николаевна эмиэ садьа бу оскуола үүнүүтүгэр хайдыытыгар үрдээх элбэх үлэтин-хамнаһын кылаатын киллэрбит учууталынан билинэбит. Онон биһиги үөрэн-көтөн туран Татьяна Николаевнаҕа почетнай грамотаны туттарарбытын көҥүллээн. Итинник почетнай грамотанан наҕараадаланар Савинова Лидия Степановна, руководитель детской организации Бордонской средней общеобразовательной школы. Да, Лидия Степановна эмиэ тобо дойду үлэлээбит ыраатта, элбэх кылаатын киллэрбит үлэһитинэн сыаналыыбыт. Почетной грамотой администрации муниципального района награждается Еремеева Юлия Владимировна. Эмиэ үрдээх эдэр кэскиллээх үлэһит. Онон бу оскуолаҕа үүнүүтэр хайдыытыр оҕолор хайдыыларыгар эмиэ бакылаатын киллэриэ диэн эрэнэн туран ол грамота Мин отто бүгүн чуолан коллегабын, табаарыспын. аймахпын диэххэ сөп. Ола бииргэ үөскээбит киһин Валерий Дмитриевиһи бу Саха сирин үтүөлээх учуутала буолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Елена Петровна эмиэ бүгүн ити Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна буолла. Онон бу дьиэ кэргэн туох да үрдээх таһааралаахтык үлэлии олороллоруттан мин аһара астынабын. Уонна инникитин өссө үчүгэй доруобуйаны, айымньылаах үлэни баҕарабын. Валентина Андреевна, Иван Васильевич эмиэ туох да үрдээх улахан наҕараадалары туттулар. Табаарыһым Никандр Гаврильевич олох бэһис үйэ бастыҥ учуутал аатын ылла. Онон мин ис сүрэхпиттэн үөрэн-көтөн туран, өссө төгүл бука барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник өссө эҕэрдэлиибин. Уонна бүгүн хассын ото бука бары бары выпускниктар, үлэлээн ааспыт дьоннор үөрэ-көтө бу бырааһынньыкпытын атаарыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Айылы. Билигин эҕэрдэлииргэ тыл барыллар биһиги күндү ыалдьыппытыгар Ньурба муниципальнай тэриллии улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччыта Семенов Макар Семеновичка. Табаастабыллаах Бордоҥ нэһилиэгин олохтоохторо Бордоҥ орто оскуолатын депутаккыт арааһа манна туттарар буолуохтаах, ол тутары эһигиттэн төрүттээх Васильев Альберт Алексеевич ыытыгаҕа ол Мархаҕа оруобуна дьыссааты хайдах туппутай даҕаны манна оруобуна оннук бэйэтин ийэтин дойдутугар аҕалан тутуоҕа. Уонна оттон Бордоҥ нэһилиэгэр мин бэйэм иэстээх этим. Ол иэһэттэн обещанное три года ждут. Ону ровно быйыл учительскай мебелин полностью стенка, остуол олоппоһор уох. Стенкалаах остуолу Ньурбаҕа ыскылаакка ууруллаатар, массыынабыт кыра буолан аҕалбатахпыт. Онон эһиги уолгут Василий Русланович биһиэхэ хаамай үчүгэй, хаамай улахан оскуолабытыгар биһиги директорынан ыламмыт үлэлэтэ сылдьабыт. Оттон туох үчүгэйдик үлэлээтэҕин арааһа дойдутугар кэллэҕинэ улахан тойон буолан кэлэрэ буолуо. Биһиги эччиэ үөрэтэ сылдьабыт. Оттон улахан промышленнай кыахтаах улуус нуучча оскуолатыгар үөрэнэ да эччиэ сылдьабыт. Онон ол уолгутугар туттарыам, иилэн ыскын Руслан Алексеевич бэйэтэ баран ылыаҕа. Уонна ону таһынан оттон бэйэм ааппыттан хэмсэ бүгүҥҥү бэлэхпин ити улахан ба телевизоры бэйэбит коллегаларбыт туттардылар. Онон онно улахан форматтаах DVD плеери бэлэхтибит. Көрөр киинэҕит Россия аабы үчүгэй киинэлэр эмиэ бааллара. Эһиэхэ барыгытыгар дьолу, оргуну уонна бу оскуолаҕа куруук оҕотунан толору буоллун диэн баҕарабын. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр улуустааҕы үөрэх управлениетын начальнига Владимир Иванович Тихоновка. Күндү Бортун Бордоҥ оскуолатын үөрэнээччилэрэ, Бордоҥ оскуолатын бүтүн коллектива, араас сылларга үөрэнэн ааспыт бары выпускниктар, ыҥырыылаах ыалдьыттар, эһигини барыгытын Сунтаар улууһун учууталларын үлэһиттэрин профсоюһун комитетын председателин аатыттан. Валерий Никентьевичтэн уонна бу бэйэм тус бэйэм аппыттан итирис-инник эҕэрдэлиибин көҥүллэн. Отоманна этиллибитин курдук, бу Бордоҥ оскуолата аҥардас биэр ууспутар буолбакка, бүтүн республикаҕа, даже Россия диэтэххинэн сымыйа буолбата буолуо, сүрдээҕин киэҥник биллэр-көстөр так оскуоланнан билинэбит. Так онто бу 75 сыллар устуларын тухары сүрдээх элбэх көлүөнэ учууталлар үлэлээн ааспыттарын түмүктэрин бүгүн бу 75 сыллаах юбилейга кэлэммит көрө олоробут. Так ол курдук бу оскуолаттан көнө түүннэринэн тахсыбыт выпускниктар биһиги Сахабыт Республикатыгар республикатын общественно-политическай олоҕор араас норуот хайысхатын норуот хаһаайыстыбатын араас хайысхаларыгар сүрдээх таһаарыылаахтык уонна киэҥ эйгэлээхтик үлэлии сылдьарын бүгүн биһиги бу юбилейга кэлэн олороммут сүрдээх үчүгэйдик көрө олоробут. Так он ото бу этиллибитин курдук, ото бу учуутал оскуола бэйэтин ситиһиитэ оҕолорун махталларыттан уонна кинилэр кына түүннэрин көтөн тахсан улахан олоҕу оҥосто сылдьар дьоннор бэйэлэрин оскуоларын туһунан сүрдээх үчүгэйдик ахтан бу кини олоҕор-дьаһыгар кини нигайдыытыгар кыһаныылара буолар диэн так ону бу биһиги үөрэх систематын үлэһиттэрэ так ону үрдээҕин долгуйа үөрэ көрөбүт уонна үтүө холобур оҥостобут. Так ол курдук бу ааспыт сылга киирбит бу биһиги школабыт тутуута сүрдээҕин ону дакаастаата. Манна норуот бүттүүн түмсэн, бүттүүн оҕолуун, төрөппүттүүн, учууталлыын, туох баар общественный барыта түмсэн, тутан оскуола киллэриитэ бу биһиги Сахабыт Республикатыгар сөҕүмэр улахан ситиһии уонна үтүө холобурунан буоларын отон дакаастанан турар диэн. Так онотон итинник этэн тураммыт, ото биһиги эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт, бэлэхтэргэ. Так ону бу үөрэх министерствота софинансированиеҕа УАЗ микроавтобуһу бэлэхтиибин диэбитин диэбитигэр биһиги биир бырыһыан кыттыһабыт диэн бу муниципальнай тэриллии бюджетиттэн Так онутун ол бирикээһин, так уонна ол дуогабарын уонна бу дириҥ ис хоһоонноох итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэ суругу директор биир үрдэ Василий Кириллович Алексеевичка туттарабын көҥүллэн. Так уонна тобу материальнай базаны бөҕөргөтүүгэ биһиги бу төрдүс оонньууларынан сибээстээн Бу манна резервнэй курдук культурнай программа түһэрэбиттэн бу саҥа технологическай остуолу оруолун мана таттара курдук договорга түһэрсэн билигин үлэ бара турар. Так онон полностью бу хаҥас оскуолабытын остуолу ордунан хааччыллыга диэмит биһүрдэҕин эрэнэбит. Үтүө-мааны Сардаҥа олохтоохторо, эһигини Сунтаардааҕы оҕо дьоҕурун сайыннарар киин коллективын аатыттан итиитик-истиҥник өрөгөйдөөх юбилейынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Уонна түгэнинэн туһанан үтүө үгүс өйдөбүлэ хаалларбыт үөрэппит учууталларбар Иван Васильевичка, Юрий Егоровичка, Николай Гаврильевичка, Карл Николаевичка уонна да атыттарга тус бэйэбиттэн итии-истиҥ махталы тириэрдиэхпин баҕарабын. Уонна бу юбилейдаах күҥҥэ оҕо дьоҕурун, талаанын сайыннарарга үгүс сыралаах үлэни ыытар бу культура киинин үлэһиттэригэр Мария уонна Василий Спиридоновтарга махтанан туран, юбилейынан эҕэрдэлээн туран, бу оҕо дьоҕурун сайыннарар киин коллективин аатыттан сэмэй бэлэхпитин уонна бочуотунай грамотаны инники өттүгэр өссө айымньылаах үлэни баҕаран туран туттарарбын көҥүллээҥ. Билигин тылы биэрэбит улуустааҕы физкультура уонна спорт управлениетын сүрүннүүр исписэлииһигэр Егоров Николай Егорович. Убастыбыллаах Гордон Нерин олохтоохторо, педагогтар, үөрэнээччилэр, эһигини барыгытын Бу бэйэҕит төрөөбүт, үөрэммит оскуолаҕыт 75 саа туолбутунан, юбилейдаах күнүнэн итиитик истинник улуустааҕы спорт управлениетын аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. тураммын Госкомспорт үрдүк наҕараадатын эһигитинигитэ туттарыахпын баҕарабын. Оскуола директорыгар Иванов Руслан Алексеевичка ол удостоверениетин эһигин итер ааҕан иһитиннэрэн көҥүллээҥ. Государственный комитет Республики Саха, Якутия по физической культуре и спорту удостоверение номер 89 награждается знаком «Отличник физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия» Иванов Руслан Алексеевич. Уонна бу удостоверениены, уонна бу знагы Уонна улуустааҕы спорт управлениетын аатыттан туттарабын көҥүллэ маннык ис хоһоонноох махтал уругу. Убаастабыллаах педагогтар, үөрэнээччилэр! Эһигини бука барыгытын Бордоҥ орто оскуолата төрүттэммитэ 75 сыллаах юбилейынан улуустааҕы спорт управлениетын үлэһиттэрин ааттарыттан эһигитини эһигини кытта тэҥҥэ үөрэн туран эҕэрдэлиибит. Ааспыт 75 сыл устата эһигини педколлективпыт уонунан тыһыынча ыччаты үөрэттигит, ииттигит, олох сырдык аартыгар киллэрдигит. Бордоҥ оскуолатын коллектива олус түмсүүлээҕинэн, бастыҥы, саҥаны мэлдьи олоххо киллэрэргитинэн уратылаах. Үөрэнээччилэри эт-хаан өттүнэн бөҕөргөтүүгэ, спорт араас көрүҥнэригэр уһугуйууга атын оскуолалартан лаппа уратылаахтык уратылааҕын махтанан туран бэлиэтиибит. Туризмҥа Гуринов Иван Васильевич салалтатынан эһиги командаҕыт мэлдьи улууска бастакы миэстэлэргэ уонна улуус чиэһин элбэхтик көмүскээн кыайыыны-хотууну үгүстүк аҕалбыттара. Валерий Василий Данилович Федотов тустууга уонна спорт араас көрүҥнэригэр эрчимнээхтик уонна ситиһиилээхтик бэлэмнээбитэ. Ол курдук Никита Семенович Павлов эрчийиитинэн хайыһар спорда күүскэ сайдыбыта. Команда улуус күрэхтэһиилэригэр бириистээх миэстэлэргэ сылдьыбыта. Ити курдук Бэйэкээн туттар Федоров Валерий Дмитриевич, Николай Альбин Дмитриев салалталарынан дуобакка үчүгэй түмүктэри ситиһээт, чэпчэки атлетикаҕа Иванов Рустам Алексеевич утумнаахтык сайыннарар. Кини эрчийбит оҕолоро республикаҕа, Россияҕа тиийэ күрэхтэһэллэр. Кинилэртэн Наталья Леонтьева сүүрүү араас дистанцияларыгар Россияҕа миэстэлэринэн улуус киэн туттар. Спортивнай залы тутан үлэҕэ киллэрэргэ бүтүн нэһилиэк, коллектив дьоно бүттүүнэ кыратын, кырата суох кылаатын киллэрбитэ. Онон билигин оҕолоргут эргиччи эрчиллэллэригэр үчүгэй условияны оҥордубут. Баҕарабыт эһиэхэ салгыы айымньылаах үлэни, оҕолоргутун өссө күүскэ физкультураҕа, спорка угуйаргытыгар, улууска, республикаҕа тиийэ элбэх чемпионнары, призердары бэлэмнииргитигэр уонна барыгытыгар чөл доруобай олоҕу. Уонна бу сэмэй бэлэхпитин туттарабыт көҥүллэр. Учууталларын эҕэрдэлииллэр оскуола бастыҥ талааннаах дуэта, Хотугу сулус республиканский конкурс дипломата Дьулус Егоров уонна чугдаарар куоластаах Дима Колесов. Эҕэрдэлииргэ билигин тылы биэрэбит Бордоҥ муниципальнай тэриллии баһылыгар Егорова Наталья Михайловна. Убаастабыллаах Бордоҥ орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, учууталлара, техническэй үлэһиттэрэ уонна ветеран үлэһиттэрэ эһигини бу биһиги тапталлаах оскуолабыт 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн Бордоҥ нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии аатыттан уонна нэһилиэк сэбиэтин депутаттарын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Уоннаттан бу приветственный хурукка элбэх эгэлгэ үчүгэй тыллар этиллибиттэрэ. Ол гынан баран мин манна хоһоонун тиэрдиэхпин баҕарабын. Убаастабыллаах учууталларбыт, баҕарабыт эһиэхэ өссө да өр сылларга үгүс үтүө дьону үөрэтэ, үүннэрэ туруҥ, кэпсэлгит кэрэхсэбиллээх, ааҕаргыт айхаллаах, сүбэлэргит сүргэлээх, Үлэлэтэргит үтүөлээх, ыллатаргыт ымыылаах, уруоктаргыт умсугутуулаах буоллуннар, ааккытын ааттатар араас идэлээх дьоннор аан дойдунан тарҕанныннар, уостан түспэт улуу дьоннор уһаарылла турдуннар диэн баҕа санаа бастыҥын тиэрдэн туран, орто оскуола коллективыгар баарын Макар Хеменович үчүгэй баайы офиснай миэбэл биэрдим диэбитэ, ол миэбэлим устуула суох диэбитэ, онон биһиги кинилэргэ 10 устуука персона мебель туттар бүгүн уже оскуола айдьан биэрдибит. Баалыста бу эҕэрдэ хоругу кэлэн. Так, салгыы. Биһиги Бордоҥ нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии нэһилиэк сэбиэтин депутаттарын быһаарыытынан бу биһиги нэһилиэкпитигэр Бордоҥ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо балаһыанньаны ылыммыппыт уонна Кулун тутарга 2006 сылга 14 нүөмэрдээх быһаарыыннан бу орто оскуолаҕа өр сылларга үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбит ытыктабыллаах учууталбытыгар Гуринов Иван Васильевичка Бордоҥ нэһилиэгэ бочуоттаах ааты ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн туран туттарарбын көҥүллээн. За большие заслуги воспитания подрастающего поколения и за активное участие в социально-экономическом развитии наслега. Так, нэһилиэк эбиэтин депутаттарын быһаарыытынан 13 нүөмэрдээх удостоверениены биһиги бу бүгүҥҥү 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйү ойуччу тутан ылан тэрийэн олорор дириэктэргэ Иванов Руслан Алексеевичка туттарарбын көҥүллээн. За большие заслуги в воспитании подрастающего поколения и за активное участие в социально-экономическом развитии наслега. Үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут сүрдээх үчүгэй бэлиэ. Бордоҥ нэһилиэгин муниципальнай тэриллиитин почетнай грамотатын туттарарбын көҥүллээҥ. Нучалы хуруллубут онон нучалы. Муниципальное образование Бордонского наслега, наследный совет депутатов награждает Павлову Марьяну Михайловну, медицинского работника Бордонской средней общеобразовательной школы, за качественное медицинское обслуживание учащихся. Голова муниципального образования Егорова. Баһаалыста кэлэн ыларгар. Итиннигис хоһоонноох почетный грамотаны туттарарбын көҥүллээн Колесова Марьяна Дмитриевнаҕа педагог-психолог Бордонской средней школы баһаалыста кэлэн ыларгар көрдөһөбүт. Уонна то түмүктээри туран бүгүн үрдүк наҕараада, үрдүк правительственнай наҕараадалары ылбыт ытыктабыллаах учууталларбын өссө төгүл бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиэрбин көҥүллээн. Уонна эһиэхэ баҕарабын, эһиги бэйэҕитигэр, чугас аймахтаргытыгар, оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр, табаарыстаргытыгар доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын. Билигин эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр оскуола эмиэ выпускницатыгар Саха Республикатын үтүөлээх учууталыгар билигин политехническай лицейгэ учууталынан үлэлиир Сидорова Валентина Ионовнаҕа. Күндү Бордоҥ нэһилиэгин олохтоохторо, үөрэнээччилэр, учууталлар, төрөппүттэр, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Сунтаардааҕы республиканскай политехническай лицей-интернат коллективын аатыттан бүгүҥҥү өрөгөйдөөх оскуола 75 сылынан илиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бу оскуола коллективын аатыттан приветственный сурук суруллубут, онно ааттаммыттар. Бу биһиги этиэхпитин баҕарабыт, 75 сыл диэн бу киһи үйэтигэр улахан отон саас диэбит курдук, оттон оскуола үйэтигэр бу олох эдэр саас. Ол да буоллар бу Бордоҥ оскуолата туох даҕаны баай историялаах, биллэр-көстөр үөрэнээччилэрдээх оскуола буола үүннэ. Биһиги бу приветственнайбытыгар суруйбуттар Александр Николаевич Степановы, Петр Николаевич Степановы, Сантаев Николай Марковиһы, Николай Владимир Степановиһы, Петров Клим Алексеевиһы, Егор Николай Егорович Егоровтары, Ефремов Петр Семеновиһы, Александр Сергеевич Уаровы, Федотов Дмитрий Васильевиһы, Сергей Васильевич Яковлевы ааттаабыттар. Уонна эппиттэр, оскуола билиҥҥи коллективын улахан аҥара бэйэтэ үөрэтэн, иитэн таһаарбыт ыччаттара буолара бу оскуола үлэтин туһунан элбэҕи кэпсиир. Ол аата бу оскуола патриоттары, дириҥ билиилээх личностары иитэлээн таһаарбыт улахан баай кинигэ диэн библиотечка бэлэхтиибит. Салгыы тыл бэриллэр оскуола директора Руслан Алексеевич Ивановка. Биһиги оскуолабыт Баэтто биэс сыллаах юбилейын көрсө оскуола бочуоттаах выпускнига диэн ааты педсовет уурааҕынан балаһыанньатын бигэргэтэн турар. Ол быһыытынан биһиги бу 75 сыллаах юбилейга биэс бастыҥ выпускниктарбытын оскуолаларын аатын араас сирдэргэ аататайдьар улахан биллэр дьоннорбутун биһи бочуоттаах выпускник аатынан аатын иҥэртээтибит. Ол дьоннорго биһиги удостоверение туттарарбытын көҥүллээн. Бу бэйэтэ үөрэммит оскуолатыгын айдыытыгар элбэх кылаатын иһин диэн биһиги бастакы нүөмэрдээх Бордоҥ орто оскуолатын бочуоттаах выпускнига диэн удостоверение туттарабыт Уаров Александр Сергеевичка уонна түөскэ иитиллэр кириллэр үрүҥ көмүс знагы туттарабыт. Иккис нүөмэрдээх удостоверение туттарабыт биһиги эмиэ биир биллэр көстөр уолбутугар Ефремов Петр Семеновичка. Эмиэ удостоверениены уонна үрүҥ көмүс знагы туттарабыт бочуоттаах выпускниктэр. Үһүс нүөмэрдээх биһиги бочуоттаах выпускник знагын туттарабыт. Эмиэ биир биһиги киэн туттар нэһилиэкпит баар суох киһитигэр Степанов Петр Николаевичка. Пожалуйста. Бочуоттаах выпускник Удостоверение уонна түөскэ этиллэр знагы туттарыллар. Биһиэмэ биир баар суох киэн туттар киһибитигэр Петров Александр Эдуардовичка. Икки боевой тыл орден кавалеригар. Бочуоттаах выпускник, выпускник знагын уонна удостоверениетын туттарабыт. Биһиги эмэ биир киэн туттар киһибитигэр Белорусскай наука докторыгар Петров Клим Алексеевичка. Клим Алексеевич аттан билэр причинэнэн ыалдьар этиккэ кэлбэтин кэлбэтэҕэ, онон бырастыгын эрэ диэн көрдөспүтэ. Ол гынан баран дьон иститиэр, дьон сэргэ иститиэр биһиги итини таһаарабыт. Почетнай грамотаны туттарабыт Иванова Айталина Анатольевнаҕа. Почетнай грамота туттарыллар Леонтьева Акулина Александровнаҕа. Интернат бу помор бастадал көмөлөһөөччүтүгэр. Билигин биһиги оскуолаҕа өр сылларга таһаарыылаахтык үлэлээбит биһиги кырдьаҕас учууталыбытыгар оскуола махтал суруктарын биһиги туттарабыт. Махтал сурук туттарыллар бу биһиги оскуолабытыгар өр сылларга үлэлээбит уонна үөрэммит киһиэхэ Егор Прокопьевичка. Пожалуйста, Егор Прокопьевич. Эмиэ итинник махтал туттарыллар биһиги оскуолабытыгар эмиэ үлэлээбит, таһарылаахтык үлэлээбит Ольга Даниловна Ли. Пожалуйста. Эбиэ биһи оскуолабытыгар өр сылларга үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлээбит Никита Семенович Павловка. Биһиги оскуолабытыгар эмиэ биэс сылларга чөдүк таһаарыылаахтык үлэлээбит Людмила Федоровна Ершоваҕа биһи махтал рукпутун туттарабытын көҥүллээн. Пожалуйста. Уважаемая моя учительница Людмила Федоровна, поздравляю вас с 75-летним юбилеем и торжественным празднованием Бартонской средней школы. Я благодарна вам за доброту и ласку, которую вы дали, когда работала в школе. Буду всегда и везде помнить о вас. Желаю своей учительнице крепкого здоровья, долгих лет жизни. Ваша ученица Мотя Тихонова. Эмиэ биоскоптер үрдүк таһаарыылаах үчүгэйдик Клара Кирилловнаҕа баһылыста биһи махталырыппытын туттарабытын көҥүллээн. Клара Кирилловна. Наһаа да таһаардаахтык буолбатар, наһаа кылгастык үлэлээбит киһиэхэ диэн бэриллиэхтээҕэ эбит. Ытыктабыллаах Хардаҥ олохтоохторун уонна убаастабыллаах оскуола коллективын улахан үбүлүөйгүтүнэн ис дууһабыттан долгуйан туран эҕэрдэлиибин. Уонна ото кылгастык этиэхпин баҕарабын, эппэккэ хайаан хайдах да сатаныам суох. Оскуола биллэн турар бэйэтин үлэһиттэринэн, учууталларынан оскуола диэн аатырар. Бу хайдах оскуола буолара бу оскуолаҕа үлэлии сылдьар дьоннортон тутулуктаах биллэн турар. Бу 75 сыл усталаах тухары биһиги олохпутугар эҥин араас түһүүлэр тахсыылар бөҕө буоллулар, уларыйыылар буоллулар. Ол тухары бу Бордоҥ оскуолата төһө даҕаны биһиги урукку государство ыһыллыбыт иһин ыһыллан-тоҕуллан, үрэллэн, тараҕанан бытанан бүтэн ибэн хаалбакка Өссө тэбиэһинэн өссө хайдан иһэрэ бу оскуолаҕа үлэлии сылдьар дьоннор үтүөлэрэ диэхинибит уонна итини истэстэ үрдээҕин үөрэбин киэн туттабын. Бу оскуолаҕа үлэлии сылдьыбыт энтузиаст диэххэ да улуу учууталлар үлэлээннэр бу оскуоланы аатырдыбыттар ол курдук ол традиция таһалҕанан барарыттан биһиги эмиэ үөрэбит Холобура, мин ити Валерий Дмитриевич туһунан истэн бараммын наһаа үөрдүм. Уонна долгуйдум. Кини аҕата бу Тэҥкэ Быысыкайкаан оскуолатыгар наһаа ытыктанар учуутал эбит үһү. Ол кини оҕото бу оскуолаҕа, бу Бордоҥ оскуолатын аатын ааттатар киһи, туора хаҥаны киллэрбит киһи буолартан мин наһаа үөрдүм. Бу Бордоҥ оскуолатыгар Валентина Васильевна Попова курдук Екатерина Васильевна Тихонова курдук, Василий Никитич Евсеев курдук дьоннор үлэлээннэр биһиги Олохпут, культурабыт араас өрүттэрин төһө күүстэрэ кыайарынан хайыннаран оҕолору үрдүккэ сырдыкка тардыталаабыттара. Ол кинилэр утумнара өссө халҕана турарыттан биһиги наһаа үөрэбит уонна киэн туттабыт. Мин эһиэхэ баҕарыам этэ бу оскуола өссө хайдарыгар бу урукку энтузиаст учууталлар курдук учууталлар өссө хайда туралларыгар, үлэлии туралларыгар уонна бу хаҥа эдэр коллектив урукку учууталлартан, урукку үлэһиттэртэн отой холобур ыларыгар. Биһиги кырдьык даҕаны кылгас кэмҥэ бу Бордоҥ нэһилиэгэр олоро сылдьыбыппыт кэргэмминээн Эдуард Андреевичтыын. Ол гынан баран бу Хардаҥа диэн өйдөбүл биһиэхэ мэлдьи сырдыгы, кэрэни, үчүгэйи эрэ өйдөтөр. Ол дириҥник убаастаан туран бу Хардаҥ оскуолатын оҕолоро өссө даҕаны талааннара хайда турдун диэн бэйэбит оттон бу хэмэ бэлэхпитин кинилэр чуор куоластара микрофонунан өссө үрдээтин диэммит бу түөт беспроводной микрофон бэлэхтиибит. Барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Махтал ыруу биһиги эмиэ туттарабыт Римма Александровнаҕа биоскопутар эмиэ үлэлээн бэйэтин сэмэй кылаатын киллэрбит киһиэхэ. Биһиги махтал суругу туттарабыт эмиэ биосколобут элбээтин суолун иһэр хаалларан курдук Елизавета Иннокентьевнаҕа. Елизавета Иннокентьевна, пожалуйста. Эмиэ биһиги махтал суругу туттарабыт эмиэ биһиги оскуолабытыгар бэйэтин суолун иһэ хаалларбыт Николай Степанович Егоровка. Таатыгынны табаарыстар, бу төрөөбүт, үөскээбит, иитиллибит нэһилиэкпит оскуолата Эттом биэс сыла туолуутунан мин сүрэхпиттэн итии эҕэрдэлиибин. Бу оскуолаҕа 1904 сыллаахха оскуолаҕа киирбитим. Итиннэ икки сылтан орто икки сыл биир үөрэнэн бараммын Сунтаарынан Элгээйигэ көспүппүт. Уоннаттан биэс сыллаахха Дьокуускайга учительскай институт кэлэн бараммын икки сылтан ордук бириэмэҕэ манна биология, география тутуллан үлэлээбитим. Онон оттон дьэ бу төрөөбүт оскуолам хэттэн биэс сыллаах үбүлүөйүнэн өссө төгүл ис сүрэхпиттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эмиэ биһиги махтал суругу туттарабыт биоскуолабытыгар өр сылларга үлэлээбит Изабелла Николаевнаҕа, Изабелла Николаевна Ивановаҕа аҕалыста. Махтал суругу туттарабыт Мария Кирилловнаҕа эмиэ биһиги оскуолабытыгар өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээбит киһибитигэр. Биһиги оскуолабытыгар эмиэ элбэх көмөтүн уонна бэйэтин үтүө өйдөбүлүн иһин биһи махтанан турабыт, оскуолабыт махтал суругун туттарабыт Марианна Моисеевнаҕа паһаалыста. Киниэхэ биһиги мэлдьи сүбэлэтэбит, амаатабыт, киниттэн мэлдьи көмөлөһүннэрэбит. Биһиги эмиэ бэйэбит махтал уруккутун туттарабыт бэйэбит управление начальнигар Владимир Ивановичка. Владимир Иванович эмиэ биоскобытын аһары өйүүр, өйдүүр уонна мэлдьи көмөлөһө турар. Эмиэ биһиги биир кырдьаҕас оскуолабыт выпускнига Эмиэ бэйэбит бордоҥнор, бэйэбит баар суох киһибит бордоҥнор мэлдьи өйүү турар, бордоҥнор тустары мэлдьи кыһалла турар киһибитигэр Николай Марковичка эмиэ бэйэбит махтал сурукпутун уонна бэйэбит билиниибитин кытта туттарабытын көҥүллээн. Итини таһынан биһиги быйыл бу юбилейы көрсө оҕолор истэригэр биһиги конкурс биллэрэн турабыт. Ол курдук үһүс чиэппэргэ ким элбэх хеттон биэстэн ордук биэһэ ылбыт оҕоҕо биһиги супер бириис олохтоохпут диэн. Ол курдук биһиги биһиэхэ ааспыкка биһиги оҕолорго юбилейный мероприятие ыытан турабыт. Онно 33 оҕо хеттон биэстэн ордук биэһэ ылбыт оҕолорго биһи барыларыгар кинилэргэ бириэмэ туттаттаан турабыт. Онтон хаамай үчүгэйдэрэ үс биэһин үс биэһин икки устуука биэһин бутоҕо супер билискэ тиксиэхтээх диэтэ. Онон онон биһиги сэттис кылаас үөрэнээччитэ Омукова Алисаҕа биһиги супер билискэ туттарабыт. Бу супер билиһи олохтоото биһи биир дойдулаахпыт Дмитрий Васильевич Федотов. Кини бирииһин биһиги ол омук Алисаҕа туттарабытын көҥүллээх. Цифровой фотоаппарат. Аны туран уолаттартан диэн биһиэмэ туһунан туохтаһарбыппыт. Түмүк онно Үс төрдүөн биэһи ылбыт. Сэттис кылаас үөрэнээччитэ Михайлов Сережа. Ол эмиэ бу бирииһинэн, супер бирииһинэн магнитофонунан наҕараадаланар. Маны оскуола коллектива тутулунда. Онон эҕэрдэлээн биэриэххэ итоҕобут кэлбэтэ. Үөрүү-көтүү аргыстаах, үөрэх-билии доҕуһуоллаах, үлэ, дьол үөрүүлээх, тускуллаах үөрүүгүт үрдүү турдун, кэскиллээх олоххут ахтылла турдун. Үүнэр сайдар сардаҥа нарын намчы кыргыттара, ырыаһыт ымыылара Чуораанчык диэн ырыаны эһиэхэ биэт бэлэхтииллэр. оскуола, уопсайынан тэрилтэ даҕаны үбүлүөйүгэр бу манна урут үлэлии сылдьыбыт уонна үлэлии сылдьар учууталлар, выпускниктар эрэ бырааһынньыктара буолбатах. Бу өссө туох ханнык иннинэ билигин үөрэнэ сылдьар үөрэнээччилэр бырааһынньыктара буоллар. Аны хас эмэ сылынан оскуоланы бүтэрдэхтэринэ кинилэр бу биһиги оскуолабыт 75 сыла туоларыгар биһиги онно үөрэммиппит ээ, маннык кылааска үөрэммиппит диэн этиэхтэрэ турдаҕа. Онон бу оскуола коллектива бэйэтин үчүгэй үөрэнээччилэрин, активнай позициялаах общественниктарын, спортсменнарын бүгүн эһиги иннигитигэр нэһилиэк олохтоохторун иннилэригэр билиигэ-көрүүгэ таһаартыырга бу санаммыта сүрдээх үчүгэй эбит. Онон билигин биһиги сыанаҕа эр биир оскуола бастыҥ үөрэнээччилэрин ыҥырыахпыт. Кинилэргэ учууталлара анал номинацияларын бириистэрин туттарыахтара. Алтан чуораан маҥнайгы тыаһыттан олохпут ураты кэрдиис кэмэ, үлэ-үөрэх үөһүгэр саҥаны арыйыы, билии-көрүү муоратынан устуу түбүктээх айана саҕаланар. Биһиги оскуолабыт холобур оҥостор, киэн туттар үөрэнээччилэрдээх. Сыанаҕа ыҥырабыт оскуола саамай бастыҥ билиилээх үөрэнээччитин, маҥнайгы кылаастан куруук туйгуннук үөрэнэр 11 кылаас үөрэнээччитин, улуустааҕы предметнэй олимпиадалар кыайыылаахтарын Надя Краскованы. Оскуола бастыҥ общественнай лидерин, Өркөн үөрэнээччилэр советтарын председателин Соня Петрованы. Ыллам ырыалаах оскуолатын, нэһилиэгин, улууһун аатын араас таһымнаах конкурстарга көрдөрбүт көмүс куоластаах талааннаах ырыаһыт Алена Алексееваны. Сыанаҕа ыҥырыллар нуучча дуобатыгар оскуола үөрэнээччилэригэр уонна дьахталларга Сунтаар улууһун чемпионката, республика күрэхтэһиилэрин кыттыылааҕа, оскуолаҕа оскуола мындыр өйдөөҕө Ксюша Лукинаны Лукинаны Сыанаҕа ыҥырабыт көҥүл тустууга хапсаҕайга Сунтаар улууһун чемпионун, олимпийскай призер Александр Иванов бирииһигэр республиканскай турнир чемпионун Артем Федотовы. Үөрэнээччилэрбитин бастыҥ оҕолорбутун сыанаҕа ыҥырабыт. Билигин номинациялары учууталлара туттарыахтара. Юбилейдаах дьыл бастыҥ билиилээх үөрэнээччитин эҕэрдэлиир Иванова Валентина Андреевна. Надя Краскова 11 кылаас үөрэнээччитэ. Бүгүн убаастанар биричиинэнэн суох консультацияҕа сылдьар Сунтаарга. Ол гынан баран бу 11 сыл тухары биһиги оскуолабытыгар наар биэс сыанаҕа үөрэнэ сылдьар үөрэнээччигэ мин туттарарбын бүгүн үрдээҕин долгуйа санаабытым. Надя бары предметтэргэ үчүгэйдик үөрэнэрин таһынан олимпиадаларга сүрдээх үчүгэйдик ситиһиилээхтик кыттан тиийэн кэллэ. Ол курдук информатика, нуучча тыла, история предметтэригэр улусааҕы предметнай олимпиадалар хас да төгүллээх призердара. Уонна бу биһиги оҕолорбут информатика предметигэр научно-практическай конференцияҕа үрдээх үчүгэйдик кыттыталаабыттара. Олортон биир саамай чаҕылхайдара Надя Краскова сүрдээх уустук тема Өссө төгүл үтүөгэһиннэн күндү ыраахта чугастан ыҥырылаах ыалдьыттар. Бу биһи үөрэппит кыра сааттан такайан үөрэтэн таһаарбыт кыыспытын Алена Алексеева бу элбэх республиканскай улуснай күрэхтэһиилэргэ лауреат билигин Бэрдьигэстээххэ Аркадий Алексеев ыҥырытынан бу хэттис чыгылаа кытта бараары турар. Киниэхэ өссө төгүл үрдүк ситиилэри баҕарыахха уонна көмүс куолас номинацияны Алена Алексеева бу дохсун ыстыанан туттарыхай. Билигин оскуола бастыҥ спортсменыгар Артем Федотовка номинацияны туттарыаҕа Сунтаардааҕы спортивнай оскуола филиалын тустууга тренера, Саха Республикатын физкультураҕа уонна спортка спорт сайдыытыгар үтүөлэрин иһин снаах хаһайына Петров Владимир Николаевич. Лучший спортсмен года диэн номинацияны көҥүл тустууга быйыл Минныга тыллыбыт олимпийский призер Александр Иванов атынан республиканский турнир бэйэн килэҕэ бэйэтин саастылыктарыгар чемпиона уонна улахан возраска биэһэн аҕыс килэҕэ үһүс бочуоттаах миэстэни ылбыт биһиги ытыктыыр убаастыыр учууталбыт Бордоҥ нэһилиэгэр спорт сайдыытыгар элбэх үтүөлэрдээх уонна кини аатынан ыытыллар хапсаайга маастар нуормалаах республиканскай турнир Соня уонна сүрдээх үчүгэйдик бу оҕолору түмэн араас мероприятиялары, араас күрэхтэһиилэри ыытар. Онон бу онус кылаас бастыҥ үөрэнээччитигэр лидер оҕоҕо лидер совета старшеклассников диэн номинация иҥэриллэр. Ону бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарабын көҥүллээх. Билигин эдьиийдэрин, убайдарын ырыаннан эҕэрдэлиир оскуола саамай кырачаан бастыҥ үөрэнээччитэ Ньургуйаана Уарова. Билигин тылы биэрэбит Ньурба куоратыттан сылдьар оскуола выпускнигар, иккис нүөмэрдээх оскуола директорыгар Иванов Василий Руслановичка. Күндү биир дойдулаахтарым, мин учууталларым, Арыгытын ититик истиҥник бүгүҥҥү бу 75 сыллаах оскуола юбилейынан эҕэрдэлиибин. Мин билэбин бэйэм учууталлыы сылдьар буолан хайдах курдук ыараханын оскуолаҕа оҕолору үөрэтэрин. Онон эһиги үлэҕит өссө төгүл хаста төгүл ыарахан эһиги бэриниилээх үлэҕитин иһин эһиэхэ махтанабын. Уонна Эҕэрдэлээн туран бу кыра эмиэ бэлэхпин бэйэм киэммин туттарарбын көҥүллээн оскуола директора Руслан Алексеевичка мин аҕабар. Уонна өссө биир этэрдээхпин бу аҕыйах хонуктааҕыта Ньурба улууһугар именно биһи оскуолабытыгар республиканская научно-практическая конференция буолан ааспыта. Новые технологии информатизации, новые информационные технологии в образовании диэн. Онно чуолаан бу маннык информатизация системы образования Нюрбинского района диэн кинигэ тахсыбыта. Ону эһиэхэ көмө үс буола диэн бу эһии оскуолата билэхтиэхпитин баҕарам. Уонна бу биһи оскуолабыт аатыттан маннык памятный вымпел туттарыахпын баҕарабын. Оскуола диэн ханнык баарын нэһилиэккэ бу туллар тутаах саамай килбэйэр эргиэр киин буолар. Онон кини үөрүүтэ, кини үбүлүөйэ бу нэһилиэк бүттүүн үөрүүтэ буолар. Билигин оскуолабыт үбүлүөйүнэн эҕэрдэлии кэллилэр нэһилиэк тэрилтэлэрин салайааччылара. Баһаалыста биһиги кинилэри сыанаҕа ыҥырабыт. Уопсайынан бүгүҥҥү киэһэ ким эҕэрдэҕэ кыттыһыан баҕалаах салайааччылар, атын да нэһилиэктэр баар буоллахтарына эмиэ холбуу тахсаргытыгар. Үтүө күнүнэн Үөрэммит оскуолабыт 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн Хатыҥчаан детсад коллективын аатыттан ис сүрэхтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. 75 сыл устата элбэх көлүөнэ оҕолору иитэн-үөрэтэн олох киэҥ аартыгар атаардыҥ. Үөрэппит оҕолоргут араас идэни баһылаан, үлэһит үтүөтэ, дьон бастыҥа буолан, республика араас муннуктарыгар үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьаллар. Билиигэ-көрүүгэ уһуйбут күндү оскуолабытын, тапталлаах учууталларбытын умнубаппыт, көрдөөх-нардаах оҕо сааспыт кэрэ кэмнэрин, доҕотторбутун олус күндүтүк саныыбыт. Баҕарабыт бары учууталларга, үөрэнээччилэргэ айымньылаах үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри, туйгун доруобуйаны. Өссө даҕаны үгүс сылларга Бордоҥ аатын ааттатар киэҥ билиилээх, үгүс үтүө өйдөөх-санаалаах, талааннаах оҕолору иитэ-үөрэтэ, уһуйа туруҥ диэн алгыспыт үтүөтүн аныыбыт. Хатыҥчаан детсад коллектива. Күндү Бордоҥ нэһилиэгин олохтоохторо, биһиги Бордоҥ участковай балыыһатын үлэһиттэрин коллективын аатыттан эһигини итиитик истиҥник 75 сыллаах юбилейгытынан эҕэрдэлээн туран бэйэбит поздравительнай сурукпутун ааҕарбытын көҥүллээ. Сегодня замечательная дата, ведь жизнь за эти годы принесла плодов прекрасных урожай богатый, свершение успешные дела. Пусть каждый год в достатке будет прожит, и пусть здоровье крепкое поможет, надолго силы бодро сохранить, все замыслы легко осуществить. Бу маннык поздравительнай тыллары эҕэрдэлээн туран, бэйэбит кыракый сэмэй подарокпытын туттарарбытын көҥүллээ. Убаастабыллаах оскуола коллективын уонна манна мустан олорор бу оскуола 75 сыл устата таһааран олох ааттыгар атаарбыт үөрэнээччилэрин оскуола 75 саастаах үөрүүлээх юбилейинэн ветеринарнай учаастак коллективын аатыттан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын барыбытыгар үтүө доруобуйаны уонна өссө да үрдүк ситиһиилэри Күндү биир дойдулаахтарым, Сардаҥа бөһүөлэгин олохтоохторо. Бу Бордоҥ нэһилиэгэр биһиги Марха оскуолатыгар сэттис кылааһы бүтэрбиппит Евсеев Илья Абрамович, Иванова Мария Афанасьевна диэн ыаллар кыргыттара. Биирбит Ньурба улууһуттан, биирбит Якутскай куораттан. Бу бүгүҥҥү Сардаҥа оскуолатын 75 сыллаах юбилейын атаарса, үөрүүбүтүн үллэстэ кэлэн турабыт. Бу манна биһиги Марба сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрэрбитигэр дириэктэринэн Тимофеев Павел Гаврильевич диэн кырдьаҕас киһи үлэлии олороро. Бу наһаа өйдөөх, инникигэ кэскиллээх, биһигитини инники хайдах хаамарбытыгар тиийэ үөрэппит учууталынан билинэбит. Бу манна бааллар этэ Егор Прокопьевич Иванов ити сибилигин көрөн олоробут наһаа үчүгэй үөрэн-көтөн туран. Аны кини убайа Егор Петрович Иванов курдук Надежда Петровна Васильева курдук үтүөкэннээх биһигитини үтүмэн үөрүүгэ, үтүмэн үчүгэй олоххо сирдээбит дьоннор бу оскуолаҕа үлэлээн ааспыттара. Билигин үлэлии олорор коллективка биһиги мин уонна мин эдьиийим аатыттан бу иллээх, эйэлээх, бу бүгүҥҥү курдук үрдүк наҕараадалары туппут учууталлардаах, туйгун үчүгэй үөрэнээччилэрдээх, инники үлэлээбит, үөрэппит, үөрэммит, үлэлээбит оҕолор үрдүк, үтүмэн үрдүк үлэлэргэ үлэлии сылдьалларынан киэн туттан, холобур, мин бырааппын кытта бииргэ үөрэммит Александр Сергеевич Уаров Бу мин бэйэм отой быраатым курдук саныыр. Ити Ефремов бырастыгының аатын мына кэбистим. Курдук үтүөкэннээх бу республикаҕа биллэр талааннаах дьоннор үөскээбиттэриттэн Бордоҥтон итинник талааннаах дьоннор үөскээбиттэриттэн наһаа долгуйан тураммын кинилэргэ өссө үрдүк ситиһиилэри Доруобай буоллуннар, дьоллоох олохтоннуннар диэн өссө алҕаан хаалабыт. Уонна бу инники кэнчээри ыччаппытын өссө үчүгэйдик салайан, иитэн, дьоһуннаах дьоннор бу Бордоҥ нэһилиэгиттэн тахсыахтара диэн эрэн тураммын, биһиги бэйэбит бырааппыт оскуола дириэктэринэн үлэлиириттэн наһаа долгуйан, үөрэн тураммын, Кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллүө. Үөрэммит оскуолабын сеттон 5 сыллаах юбилейынан ис сүрэхтэн итиитик истиҥник 62 сыллаах выпускница Стручкова Лидия Ивановна эҕэрдэлиибин. Баҕарабын ытыктыыр, убаастыыр учууталларбар толору дьоллоох, уһун үйэлээх, кэскиллээх, эйэлээх, иллээх олоҕу. Наар үөрүү-көтүү, дьол-соргу, үлэ-үөрэх аргыстаныҥ. Онно бэйэм классный руководительбар Федоров Валерий Дмитриевиһи бүгүн бүгүҥҥү үөрүүлээх саха республикатын үөрэҕириитин туйгунун аатын ылбытынан итиитик үтүөлээх учуутал аатын ылбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна киниэхэ анаан маннык этиэхпин баҕарабын. Сүүрбүт сириҥ сүөгэй буоллун, хаампыт сириҥ хаһа буоллун, хоммут сириҥ хоргун буоллун, үктэммит сириҥ үүт көлүө буолуохтун диэн туран бу бэйэм подарокпын DVD бэлэхтиибин. Валерий, Валерий Викторовичка. Уонна үөрэммит оскуолабар телевизор аҕалым мне турар. Уонна үрдүк, киэҥ билиилээх выпускниктары таһаара турдун оскуола. Уонна оскуола аатын аатырда туруохтун диэммин алгыбын. Дьэ, Руслан Алексеевич ити телевизоры көрүөр дылы маннык биһиги кэпсэтиһэн дуогабардаһан кэбиһиэҕиҥ. Бириэмэбит улам ыган ыраатан иһэр. Ийэ хара көлөһөммүт бары баран эрэр быһыылаах. Сонон билигин көлүөнэлэр тахсан манна көрсүһүүлэрэ алҕаныаҕа. Ону биэстии быыпуһу биирдэ таһаарыахпыт. Ону бука бары уксуруһан тахсыбакка, бу выпустар биирдии халайааччылара таххаргыт буоллар диэн биһиги баҕа санаалаахпыт. Оннуттан дьэ бэйэҕит биирдии киһи тахсыахха наада уонна оннук этэн тургэн соҕустук туттаран гынан иһэргитигэр көрдөһөбүт. Билигин биһиги сыанаҕа ыҥырабыт 1971 71 72 72 73 73 74 74 75 сыллаах оскуола выпускниктарын. Бу кэнниттэн итинтэн халгыы выпустар бука баһаалыста чугаһаан, түргэтиир курдук тиэмпэлээхтик таххан иһэргитигэр баҕарабын. Чэ, биһиги Убастабыллаах Бордоҥ орто оскуолатын директора Руслан Алексеевич, нэһилиэк баһылыга Наталья Михайловна, нэһилиэк бары олохтоохторо. Ойор тэбэр дьоллоох оҕо сааспыт, чуораанныы чугдааран ааспыт, билиибит, көрүүбүт биһиги биһигэ буолбут, тапталлаах оскуолабыт барахсан бүгүн хеттон 5 сааһын туолбут өрөгөйдөөх кэрэ билии күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит хеттон 2 сыллаах выпустарааттарыттан. Октябренок пионер, комсомолец буола сылдьаммыт үөрэххэ, үлэҕэ ситиһиилэрдээх буоларга, төрөөбүт ийэ дойдубутун таптааһыҥҥа, патриот модун санаалаах буоларга, араас общественнай үлэлэргэ, самодеятельноска, спорка активнайдык кыттарга үөрэппиттэрин олоххо активнай позициялаах дьон үлэһит буолан үүнэн-сайдан тахсарбытыгар күүс-көмө буолбут тапталлаах оскуолабытыгар барҕа махтал буолуохтун. Уонна биһиги Руслан Алексеевичка бэйэбит кыра сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Эҕэрдэ буоллун эһиэхэ, эдэрдиин эмээнниин, эйэҕэс-сайаҕас, үтүө-мааны, үлэһит сайдам дьоҥҥо Бордоҥ орто оскуолатын үөрэнэн бүтэрбиттэргэ Уруй буоллун учууталга, билиигэ сырдыкка, үтүөҕэ-кэрэҕэ уһуйбукка. Махтал буоллун оскуолаҕа, үөрэтэн-иитэн, үөрэнээччилэригэр кынат үүннэрэн олох суолун булларбыкка. 1971 сыллаахха 20 буолан Степанов Карл Николаевич кылаас салайааччылаах оскуоланы бүтэрбиппит. Үрдээх көхтөөх, күлэри-үөрэри сөбүлүүр, сүүрэр-көтөр, мэниктиир да этибит. Маҥнайгы учууталбытыгар Седалишева Матрена Алексеевнаҕа, кылааспыт салайааччыларыгар Петрова Елена Семеновнаҕа, Максимова Надежда Осиповнаҕа, Спиров Илья Васильевичка, Степанов Карл Николаевичка, үөрэппит учууталларбытыгар Тихонова Екатерина Васильевнаҕа, Попова Валентина Васильевнаҕа, Горинов Илья Васильевичка, Федотов Василий Даниловичка, Алексеев Николай Гаврильевичка, Степанова Елизавета Ксенофонтовнаҕа, Иванова Валентина Андреевнаҕа, Иванов Юрий Егоровичка, Попов Петр Васильевичка оскуолабыт 75 сааһын туолар юбилейынан истиҥник эҕэрдэлээн туран ис дууһаттан дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Кылааспыт салайааччыта Степанов Карл Николаевич баһаалыста сыанаҕа тахсарга ыҥырабыт. Валентина Андреевнаны, Николай Гаврильевиһы үрдүк наҕараадаларбыккытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит өссө төгүл. Иитиллибит кыһабыт, оскуолабыт эдэр көлүөнэни үөрэтиигэ-иитиигэ өссө үрдүк үрдэлгэ тахсан истин диэн сэмэй кылааппытын оскуола директорыгар Иванов Руслан Алексеевичка туттарарбытын көҥүллээн. Биһиги оскуолаҕа үөрэнэр сылларбытыгар үгүстүк концерттар буолаллар этэ. Биһи кылаас оҕолоро аһара элбэх даҕаны уонна мэник иҥин буоламмыт ол концертка бэлэмнэниигэ учууталларбыт эдэр да буоланнар оччо үчүгэйдик били өр баҕайы бэлэмнэнэн сылы концертаабыт түбэлтэбит баар этэ. Ол гынан баран ол концерт кэнниттэн дьэ биһиги талааммыт арыллан күн бүгүҥҥэ дылы ыллааччылар даҕаны үҥкүүлээччилэр даҕаны элбэхтэр. Эһиэхэ билигин бэйэтин үҥкүүтүн ыраах иһиттэн Чурапчы курдук иһиттэн кэлэн тириэрдиэҕэ биһиги одноклассницабыт Тихонова Галина Федотовна баһаалыста. Восточная үҥкүү. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي حبيبي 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 يا نور العين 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 يا ساكن خيالي Бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыктан эмиэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ эмиэ туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт. Уонна бу оскуола, тапталлаах оскуолабыт өссө киэҥник оҕолору үрдүк киэҥ олох аартыгар үктэннэрдин диэн өссө төгүл баҕарабыт уонна бу истиҥ сэмэй бэлэхпитин туттарабыт уонна бу биһиги бал, мин балтым эһиэхэ эҕэрдэтин ыырынан тиксэриэҕэ. Биһиги оскуолабыт өссө да үүнэ, сайда, сисирии турарыгар 1974 сыл выпускниктара. Уонна кыра сэмэй бэлэхпитин Руслан Шишка туттарарбытын көҥүллээн. Билигин биһи выпускниктарбыт эмиэ учууталларбытын кыратык сэмэй бэлэхтэринэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Светлана Николаевна. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиги сыанаҕа ыҥырыахпытын баҕарабыт саамай убаастыыр учууталбытын Иван Васильевиһы. Иван Васильевич биһигини туризмҥа уһуйбута. Бу оскуолаҕа үөрэнэ кэлэммин мин туризм диэн тугун билбитим уонна биһигини Дьокуускайынан, Камчатканан элбэхтик аҕалыы амарах майгытынан биһигини күрэхтэһиилэргэ илдьэ сылдьар этэ. Убастабыллаах биһи учууталбыт Карл Николаевичка биһи 1974 сыллаах выпускниктар аттарыттан киниэхэ биһи сэмэй бэлэхпитин туттарар буотун баҕарабын. класс Валентина Петровнаҕа бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Валентина Петровна Ивановаҕа. Президент 174 сыл онус А кылаас классоводыгар. Өссө төгүл махтанабыт. Убастабыллаах ыалдьыттар, убастабыллаах учууталларбыт эһигини бу Бордоҥ оскуолатын 75 сыллаах юбилейынан барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт барыгытыгар уһун дьоллоох олоҕу. Инньэ диэн туран биһиги бу оскуоланы 75 сыллаах бүтэрбиппит. Онтубут уже бодуктан тахса сыл буола оҕуста. Туох биһигэтэ класс руководитель Иванова Валентина Андреевна этэ. Кини боллата биһигини туох дьэ нуучча тылын осенын туох эппитигэр хааммытыгар это иҥэрбитэ. Ол туоһутунан ити мин дьэ хайда иҥэрбит иҥнэбитий диэн ити хорохтор туохтуургутунан мин эбилиин ити дьэһэ кыра хоһоон биһитиннэриэхпин баарабын. Погиб поэт невольник чести, Павлов ветреной молвой, Свинцом в груди и жаждой мести, Поникнув гордой головой, Не вынесла душа поэта Позора милостного вид. Восстал он против мнения света, Один так прежде и убит. Убит, к чему теперь ожидание, Пустых похвал ненужный хор, И для потехи раздувания Судьбы свершился приговор. Можно тебе выпуск туох бу юбилейынан сибээстээн оскуолаҕа бэйэбит эмэ бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээн. Оннотон ити Александр Николаевич эппитин курдук биһиги 1975 сыллаах оскуоланы бүтэрбиппит уонна өссө төгүл оскуолабытын 75 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлиибит. Ото биһи выпуск туһунан кыратык кэпсиир буоллахха, биһи барыттан араас дойду Советский Союз бу Россия араас куораттарыгар үөрэммиппит. Билигин бу 75 сыллаах юбилей кэлбитинэн толкуйдаан, анализтаан көрдөххө, биһиги Россия араас уон куораттарыгар үөрэммит эбиппит. Араас оннук выпуск суох буолуо дии саныыбыт биһиги. Онон буоллаҕына биһиги холобур Саратов, Иваново, Магнитогорскай, Омскай, Кемерово, Улан-Удэ, Иркутскай, Красноярскай, Благовещенскай, ханнык эппэтим уонна ханнык этэ тэһитин да курдук араас куораттарга биһиги выпустар үөрэнэн турабыт ЯГУ билигин биэһэн сыллаах юбилейи буоллаҕына бу Хахаһырын университетын биһиэхэ Евсеев Александр Васильевич кини эрэ үөрэнэн бүтэрбитэ уонна биһиги бары бу араас куораттарга үөрэнэн идэлэри ылан ылан бэйэбит улууспутугар бары үксүбүт үлэлии сылдьабыт. Онон бу түгэнинэн туһанаммыт биһиги үөрэппит учууталларбытыгар, бастатан туран биһиги кылаас салайааччыларбытыгар Валентина Андреевнаҕа махтал сурукпутун уонна сэмэй бэлэхтэрбитин туттарарбытын көҥүллээн. Валентина Андреевна, онус А кылаас салайааччыта, Елизавета Иннокентьевна, биһиги онус Б кылаас салайааччыта. Елизавета Иннокентьевна, баһаалыста манна тахсаргар ыҥырабыт. Биһиги сыанаҕа Мария Кирилловнаны биһигини омук тылыгар үөрэппит саамай убаастыыр учууталбытын, онон биһиги французскай тылын баһылаан учуутал буолан турабыт. Иван Васильевич Гуриновы биһигитини туризмҥа такайбыт, физкультураҕа үөрэппит. Биһи Иван Васильевы кытта Дьокуускайга тиийэ туризмҥа күрэхтэһэн сылдьыппыт. Онон киниэхэ эмиэ сэмэй бэлэхпитин, махтал сурукпутун туттарарбытын көҥүллээн. Василий Данилович Федотовка кини биһигитини начальнай военнай подготовкаҕа үөрэппитэ. Онон эмиэ махтал сурукпутун кытта туттарарбытын көҥүллээн. Никандр Гаврильевич Никитин биһигитини университет Университеты бүтэрэн кэлэн биһиэхэ химия уруогун үөрэппитэ. Биһиэхэ интэриэһиргээн эдэр эдэр учуутал этэ. Университеты хаҥа бүтэрэн кэлэн биһиэхэ учуутал үөрэппитэ. Елизавета Ксенофонтовна биһиэхэ биологияны үөрэппитэ. Бу биһи оскуолабыт саамай кырдьаҕас убаастанар учуутала Елизавета Ксенофонтовна. Карл Николаевич физикаҕа биһигини сэттис кылаастан онуска дылы үөрэппитэ уонна өссө биһиэхэ классоводка сылдьыбыта. Карл Николаевич баар да? Да Николай Гаврильевич биһигини саха тылыгар үөрэппитэ. Алексеев Николай Гаврильевич. Татьяна Николаевна. Маммат да? Уонна Юрий Егорович Иванов биһигитини начальнай кылаастан музыкаҕа үөрэппитэ. Онон биһиги аһара ырыаһыт буолбатарбыт даҕаны оттон кинини киниэхэ олус махтанабыт. Уонна да бүгүн бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ наҕараадаламмыт учууталларбытын өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна кинилэргэ махтанан тураммыт биһиги ырыабытын бэлэхтиибит. Үрүмэччи үөрүн курдук, арыһы дьэҥкири халлаан курдук, кэҥэр үһүлээх кыымыс курдук, көҥүл саана кыымын курдук, дьоллоох саха кыргыттара, чороһон тутан таҕыстылар, ойуу дьараҕаһа биирэҥ сэлэр, оһуор үктээн кирилэр, Нуоҕайылаабаһа илиһилэр, дьолу ырыатын истиһилэр, үөрэ сөхпүт санаабар, алаас тыала илгынар. Чумпулена долгунуну, тундара үүрүн кубатыны, алаас хотуну хатыныны, атаһан эрэр юлуһунну, нарын нарын наскылларын, нарын нарын бағастарын, кэрэһэ бэриһэ кэпсээн курдук, сэрэһэ Тиилээх курдук, кылыбай чааҕаһын курдук, ыраас тапталы кыымын курдук, саахаһым наарыһын үҥкүүтэ, саахаһым сиини кэриэтэ. Билигин салгыы эҕэрдэлиэхтэрэ 76, 77, 78, 79, 80 сылларга оскуоланы бүтэрбиттэр. Эҕэрдэбитин түргэнник эҥин этэрбит буоллар диэн баҕа санаа баар. Оскуоланы хеттон алта сыллаахха бүтэрбит выпускниктарыттан эйигини барытын итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна эйиэхэ баҕарабыт айымньылаах өссө үлэни үөрэнээччилэргит араас сирдэргэ оскуола аатын ааттата турдуннар уонна бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Мин бэйэм буллана Дьокуускай куораттан сылдьабын. Бэйэм төрүкү Хатантан үөрэммитим икки сыл манна. Ол үөрэммит күннэрбин үчүгэйдик үтүөтүк саныыбын. Ол да буоллар бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ кэлэн тураммын мин бииргэ били үөрэппит биһиги класснай салайааччыларбытыгар биһиги юбилейынан сибээстэн эҕэрдэ кырыкылабытын туттарыахпытын баҕарабыт. Елизавета Иннокентьевнаҕа. Баалыста дохсун кыстыырынан. Туттарабыт биһи Никандр Гаврильевичка. Никитин Никандр Гаврильевичка. Дохсун тестыаһын бар Никандр Гаврильевич. Оскуолабыт бүгүҥҥү үлэх үнэн миһиэхэ биир эҕэрдэ мунан ылыам. Дорообо төрөбүт сунтарым, дорообо улаппыт биим, үгүс сыл кэнниттэн оҕолорбутун уонна ыалдьыттары уонна оскуола үөрэнээччилэрин үөрүүлээх үбүлүөйүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Бары бары эҕэрдэлэргэ барытыгар кыттыһан туран уонна биһиги бу оскуоланы биэн алта буолан үөрэммит эбиппит. Онтон үксүлэрэ манна хаалан бу үлэлии сылдьаллар. Уонна вахтын бэйэм бу оскуоланы үлэлээх сылдьыбытым, аҕыс сыл трактористынан учууталынан үлэлээтим. Онон исиэхпиттэн эҕэрдэлээн туран, бу биһиги эмиэ бэлэхпитин Урсаа сиэпэ туттаран көҥүллээн. Биһиги Бордоҥ оскуолатын сэттэ аҕыс сыллаах выпуск биэһэн алта буолан бүтэрбиппит. Билигин республика араас муннуктарыгар, куораттарыгар, бөһүөлэктэригэр үлэлии сылдьабыт. Ыал-күүс буоллубут. Конечно, олох тыйыс сокуонунан сорохторбут биһи кэккэбититтэн туораатылар. Биһиги оскуолабытыгар оскуолабыт учууталларыгар уонна билиҥҥи үөрэнээччилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт уонна оскуолабыт материальнай базата кыратык даҕаны хаҥыырыгар диэммит бэйэбит көмөбүтүн биэрэбит. Уонна бу ыраахтан кэлбит доҕотторум арааһа тугу эрэ кыптыран этэллэрэ буолуо араа. Ытыктабыллаах төрөөбүт-үөскээбит Сардаҥа Светин олохтоохторо, юбилейдаах Бордоҥ орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, учууталлара уонна ыҥырыылаах ыалдьыттар, эһигини бу өрөгөйдөөх үөрүүлээх күнүнэн оскуолабыт үөрэммит оскуолабыт юбилейынан итиитигин истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги 1999 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар оскуоланы 42 буолан бүтэрбиппит. Уонна тоді билигин бары Россия араас, республика араас улуустарын уонна куоракка бары тарҕанаммыт үлэлии хамныы сылдьабыт. Особенно бу күҥҥэ биһиги чорботон туран эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Бүгүн республика үрдүк наҕараадаларын ылбыт биһигини үөрэппит учууталларбытын уонна улуус муниципальнай уруйун наҕараадаларын ылбыт учууталларбытын эмиэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Учуутал түбүктээх үлэтэ дьэ аамай олус кытаанаһын бэккэ диэн билэҕин. Учуутал үлэтэ диэн ото дьэ этэргэ дылы туоннанан да кэмнэммэтэҕин иһин, сүгэр көтөҕөр күүскэ үлэ буолбатаҕын иһин, этэргэ дылы сүрэх ньиэрбэ күүрүтэ олус уопсайынан тындалҕаннаах үлэ диэн биһи бары бэркэ билэр. Ол иһин статистиката этэринэн биһиги бу күҥҥэ олох сахтыбатарбыт даҕаны учууталлар доруобуйалара этэргэ дылы улуус кэлиҥ хаастарыгар этэргэ дылы эмсэҕэлиир диэннэр статистика көрдөрөр. Отоҕунан барытын мин тугу этиэх баарым ити биһиги ытыктабыллаахтык уонна олох харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахтаахпыт диэн этэбин. Мин ийэм Тихонова Екатерина Васильевна бу Бордоҥ оскуолатыгар түүн тахса үлэлээбит буолан, учуутал үлэтин уопсайынан минэппинэн хаамынан билбит киһибин. Олох этэргэ дылы, олох түүҥҥү өттүгэр кинилэр кэлэн эмиэ дьиэлэригэр сынньамматтар, туох этэххинэ били оҕолорун үөрпүт, кинилэр үөрпүт туохтарын бэрэбиэркэлииллэр, дьиэлэригэр, уоттарыгар этэргэ дылы олус тиийиммэттэр диэн. Ону таһынан өссө билигин кэлин кэмҥэ социальнай квоталар суох буолбуттар олус хомолтолоох. Онтон дьиҥинэн учуутал үлэтэ диэн барынтын аһарбытын курдук, Бу харахха ыраас көстүбэтэҕин иһин олус сылаалаах үлэ буолар. Ол эрээри кинилэр үрдүк наҕараадалара диэн кинилэр үөрэппит оҕолоро, кинилэр бу көлүөнэлэр дириҥ махталларын ытыктабыллара буолар диэн биһиги бэлиэтиибит. Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиги кэккэбитигэр бүгүн хомойуох иһин суох биһигини үөрэппит учууталларбытын, бииргэ үөрэммит табаарыстарбытын санаан ааһар, кириэстэн ааһар булгуччулаах дии саныыбын. Кинилэр биһиги мэлдьи биһигини кытта мэлдьи үөрбүтүгэр санаабытыгар сылдьаллар, кинилэр мэлдьи биһиги үрэхпитигэр тыыннаахтар диибит. Бу үөрүүлээх түгэнинэн туһанан ити эппитим курдук мин ийэм Тихонова Екатерина Васильевна өр сыллаахха Бордоҥ оскуолатыгар үлээбитин учуоттаан, кэриэстээн, кини үлэтин кэриэстээн туран бу кини биһиги оҕолоро юбилейдаах ылга история предметигэр ордук дириҥ билиилээх уонна уопсайынан